Shalom. Selamat hari Minggu ma dia manami don inanami salutna asa tapara dari marohata asa mulai ibadata. Tapuji matuhata mari de mahita.
marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi pora dia natumo palangi dohot tanoon. Amin. Parangehon hamu manatama dituhani marguru tu sadok lomo ni rohana mar parbuen parbue marhite-hite salut ulau nadenggan uloi hamu majahuba marhite-hite las ni roha robe mahamu tujulona marhite-hite ulup-ulup. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ale Tuhan debata para siroha jalana bonar mauliate hudok kami ala dipabisar ho tuhami barita nauli nama nodangi rohanami ai alani iu bain hutadahami ho dohot lomo ni roham dipangido rohanami anaeng mangulahon lomo ni roham hami saliling di nguluon jalan naeng martua hami bahenomu sai parbadiai marohanami marhite-hite todim jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap dohot magotapon roha portibion sai palas marohanami mangului ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi muha pati ni debata di minggu tasadarion ima pati parjulus hatu pati na paupaton. Pati parjulu ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Pati paduahon dang jadi ganonommu jala dang jadi sumaonmu manang aha na di monogijang dohot na di bawah tongoon rodi ni bagasan aik na di tur ni tano yanggo tu gabi si sombaon manang siuluan. Pati na patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dusugut akan marsne yang di goarna. Pati paupaton ingot hamuma babadiahon ari minggui dina onomari ma ulamu nasa silomu alai yang go ari papituhoni ari paradian ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lai-lai manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi isini utahala pena magebati hutam ai dina onomari do ditopa di bata langit doho tano doho laut doho nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di baini do ubahena di pasu-pasu di bata Jahoba ari paredanai jala di perbadiai ido satna atong rak mangidogogu mahita sian Tuhan di bata.
Ale Tuhan di bata sai pergugui mahami mangulahon na hombar tu pati mi. Amin. Tapuji matuhata mari di maita. Oh, markor ina Jumat.
Tapuji matuata marinde mahita. Tato poti madosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargugo na suatu dusan sitopa nasa na adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan nahula hami marhiti sian pangolosian nami di patikmu ima marhiti sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakation nami na suatu rodi pangolon mami dihisap-isap ni rohanami nata masih tutu dohon uhum hami ala ni dosa nami i alai nata sosol bagi dohon waing ala ni i asi maroham dihami ale di bata nami pardenggan basa jala parasi roha doa pardenggan basa jala parasi roha doho ala ni anak aholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluna jala suruh mato di perbadia tu rohanami be asa terbaik kami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabi sahat hami Tuhan nguluan nasora sudah na pinar bagagam diakana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa songonod dohata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangalusim songon obun jala songon obun manorok akka dosam sai mulak maho tuau ai ahu do sipaluaho hasang apon ma di debata na digijang amin.
Tuata Mariti Mahita. Hatani debatan agabe turpu epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Parjamita Sada Mamukas ayat 12 satu ayat 14 tajahama marsika sorin ahu parjamitai bakit raja najolo gungomom Israel di Jerusalem. Nungahuida salut jadi-jadian akan terjadi di hasyanganon gabe ida ma salut nai nalaho sal pudo jala pangyahion dialogo sabbing doi ido sahatna martua do akan tumangihon hatani dibata jala na upeopsa amin. Thou callest to
Taha tidak ko maha porsetai songon nahi da tidak ko di dongata sa porseon di sadok portebion rap mahita mandok au porsea di bata jahuba ido ama pargogo naso hatu dusan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahuba nasasadai ima natuoni si Maria nagawean si Anton di Perbadia andorang suabubuhan ido tuhata na tumao na bernin di pangunan silatus na mate tarpajo lo ibana di hau pinarsilang na tua tu banultoro dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun di debata jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon manghui halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi Perbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akka nabadia dohot dia sesaan di dosa dohot dia taina mandok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot dia nguluan nasora sudah amin.
Tapuji matuata marede mahita. Selalu mamainang. Tabigi matikting nama ragam di AKBP Cita Damai. Minggu Papituan Dung Trinitatis tanggal 7 Agustus 2025. Na parjolo gorang ming dohot tok di minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu Papituan Dung Trinitatis hasitolu sadaun ni di Batak. Do topik di minggu gabejol manaim baru di bagasan Kristus paduahon sosial huria di minggu sadarion pasahat sosial huria duhita songon dalata mangurupi dongata di bagasan parsahiton tapasat mai di bagasan lasniroha tu poti ni pinaradi ni huria di pintu masuk dung sidung parmingguan patuluhun pelian bulanan di minggu naro tanggal 10 Agustus 2005 pasat pelian bulanan dohita tu bulan Agustus 2025 tapasat ma pelian tujulu di bagasan las ni roha songon mauliate ni roha tu di Batak popaton si palas roha tu siswa siswi berprestasi tingkat SD SMP SMA Manang SMK di minggu naro tanggal 10 Agustus 2005 di parmingguan pukul 10 WIB pasaton ni huriata do si palas roha tu siswa siswi berprestasi juara sarasa tu juara tolu tingkat SD SMP SMA SMK alani di pasat na fotokopi rapot tu tenaga administrasi huria Manang Marhiti sintua sektor na lambatna hari Jumat tanggal 8 Agustus 2005 pukul 10.06 WIB palimahon tikting nang marbagas tikting paduahon nang manjalo pasu-pasu parbagason mak ipan tunggul hutapia anak niamatta gindo hutapia tubuh ni inata anak o boru siahaan beralamat Helvetia ruas ni HKI Medan Kota Resort khusus Medan Kota Dohot Orwanna Nuriati Romauli Boru Pangaribuan Boru ni amata Liber Pangaribuan Nahinan tubuh ni inata Raya Boru Pasaribu nah beralamat di Jalan Puskesmas nomor 42C ruas ni HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sektor Siak pamasuhun di Patupa di hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025 di HKI Medan Kota Resort khusus Medan Kota ponopon ruas napindah mamuka minggu sadarion nunga pindah huria keluarga amata Beni Simbolon Inata Maria Juwita Naibaho dohot obat alak yanakon nasida ruas yang sektor walu keluarga pindah huria tu HKBP Medan Krio Resort Medan Krio papituhun so celengan aik satetek hobar tu program ni huriata la papungun celengan aik satetek di soson ma tu sude parhalado dot ruas ni huria asa taingot ma toktong pasaton hamulation ni rohata marhite celengan aik satetek naung adong dihita di bagasan hibul dohot las ni roha pabaluhon sumbangan bunga altar di minggu tasadarion sian NN ruas sian sektor sada molate ma di pasat huriata tu ruas na pasahaton sumbangan bunga altar Pasyahon pertanyaan napos sebelum di huriat tadi Patupa di hari Sabtu tanggal 1 Agustus tahun 2025 dibagas di si Jonathan Siagian di Jalan Gaperta Ujung Gang Baru tasosoima ina kota napos sebelum rotu pertanyaan pas 10 palado manang ruas namar sahid dot pamulian na parjolo UC Epris hutahuruk
perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor Walu, paduahon Albert Halomuan Dalimunte, inganan perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor 10. Pas 10 sadaun selamat ulang tahun. Sude Parhalado dot ruas nihuriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dot Parbagason Tuhamu Saluhut Parhalado dot ruas nihuria mulai tanggal 28 Juli tahun 2025 satu tanggal 3 Agustus 2025 sadarion sadirambut tuhat tamahamu dilihat gajang ni umur jala tuhatta na masu-masuhung hamu marhiti pasu-pasu partondion nang pardagingon diak kaulaun muna gudang na marulang tahun di sadarion ima tulu pulusia hala na parjolo Juliana Boru Lumban Tobing tanggal lahir 3 Agustus tahun 1940 umur 82 tahun siang sektor sada parpudion di nomor tulu pulusia Fania Margaret Sitorus tanggal lahir 2 Agustus 2022 umur 7 tahun sian sektor pitu sadiramo tuhat mahamu dilihon ganjang ni umur do di pasu-pasu mahamu dia kaula muna hatani tuhat mandok di Jeremia biddu 10 pitu ayat pitu alai martua ma bawa nama haposan tu Jehovah jala Jehovah hapurosuna dibain songo lima tik-ting di minggu tas sadarion shalom. Tapuji matuata mare de maita.
Martangi yang mahita. Ahli Yesus Tuhan nami, naing pasiaton nami doho tutu di bawah anak pikiran nami. Alamak kilalaho dengan nibasam nasahat di bagasan ngulu nami. Di bagasan tikion Tuhan, nungahu puji hami ho marhite de pujian, nang tangi yang nahu pasahat hami, pribadi lepas pribadi, nang di bagasan tikion pe, hatam naing manodangi bawah anak pikiran nami. Di bahini Tuhan. Say lehon to dihabisuhod di hami. Asaboy tarjalo hami hatam nabadiyay. Jalahu ulahon hami di bagasan ngulu nami. Pinuji mahose sama dosa nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus para holong roha di hami. Mauliate madiho. Amin. Hurian itu hatta damang dainang suang-suang ni bay majana posobulung sialom madita saluhut na. Selamat hari Minggu madihita salhu na damang dainang. Oh, songon na limas dua ti. Adong madi sa dahuria. Nahu tinggal ho kami songonon. Di dokumatong, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Dak sudah madokon. Jadi dong mulak husukuma punguanina. Aledak punguanina di ina juma na di sononi. Manang parhalado husukuma. Ay puasa nange di bain lau mga lusi. Shalom, selamat hari Minggu, salam sehat. Molonin na 17 doruha, ala bersemangat sudi. Oh, nasongono datong inang. Molo siat tanggal 20 satu tanggal sada. Songon nanange do suamana aladang boha, aladang gajian dope. Hape huingok matong sadarion, memang songon na semangat nakin. Baik pe punguan ama kor gabungan baga bajuna songoni ina juma baga bajuna botar nasida. Selamat hari Minggu ni kutok pita semangat sudah ala buat tanggal 3 noy teh kamang kenang. Tanggal tolu ima mau lihat ma atok sahalina ma salam sehat madita saluhuna. Mau lihat ma berarti minar do pehitate ala tanggal tolu. Mau lihat ema di hatan itu hatta nanaing tatangihon di bagasan tikion imana tarsubat di sobatnya Apostel Paulus tuhuria Kolose di bidus tolu mamuka maisian ayat 5 satu ayat 10 sada. Saya bacakan pertama di dalam bahasa Indonesia. Karena itu matikanlah dalam dirimu segala sesuatu yang duniawi, yaitu percabulan, kenajisan, hawa nafsu, nafsu jahat, dan juga keserakahan yang sama dengan penyembahan berhala. Semuanya itu mendatangkan murka Allah atas orang-orang durhaka. Dahulu kamu juga melakukan hal-hal itu ketika kamu hidup di dalamnya. Tetapi sekarang buanglah semuanya itu, yaitu marah, geram, kejahatan, fitnah, dan kata-kata kotor yang keluar dari mulutnya. Jangan lagi kamu saling mendustai, karena kamu telah menanggalkan manusia lama serta kelakuannya dan telah mengenakan manusia baru yang terus-menerus diperbaharui untuk memperoleh pengetahuan yang benar menurut gambar kaliknya. Dalam hal ini tiada lagi orang Yunani atau orang Yahudi, orang bersunat atau orang tak bersunat, orang barbar atau orang skit, budak atau orang merdeka, tetapi Kristus adalah semua dan di dalam segala sesuatu. Demikian tajahama di bagasan bahasa Batak secara responsoria. Isen non nasomajaha berarti dang doho do paibana tu hasitongan di hatani debata sude mahita majaha adong do tipi nabal garison sude sahat tupudi atong bunuh hamuma ruas muna akan aritanoon permainanon hahodaron riting niroha hisap-hisap narwa ro di pangahution ima di pardebata on naleban
diulahon hamu do akkai na jolo. Tagan di bagasani ngolutta ngolumuna. Unang mamasigabusan hamu ay nunga di tanggal hamu jol mana buruki rab dohot akka parulonna. Dang mardiai bardisigi gorik manang Yahudi na marsunat manang naso marsunat bangso na leban manang bangso naso maju dope hatoban manang anak mata Kristusido tahe saluhutna jala di bagasan saluhutna imayanggo sahatna. Hurian itu hatta na gabe topik minggu ima gabe jolma nai baru di bagasan Kristus menjadi manusia baru di dalam Kristus. Puasa di doksongoni ima edeta nomor 322 nakin molo tapasiat Tuhan Yesus di bagasar rohata gabe natinopa nai baru mahita. Kadi 2 Korin 5 ayat 10 pitui. Didokdo nang hitape gabe nai tinopa nai baru sumanturupa ni debata. Jadi ikon solukonota doi di bagasan parnguluota. Buasa macawi koti hamo kamanami dohot inanami nang hitana hinaholongan ni Tuhata. Memang nadi ida Apostel Paulus do di tonga-tonga ni Huria Kolose. Alaida kola di Huria Kolose na songoni hamo kamanami dohot inanami. Ima parmainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap narwa pangahution ima di pardebata merupakan dosa doi idonakin edekorni inajumat kita sayhura jumi ninna akka inajumat ala pangalaho berupa dosa do di bagasan nii ay molo parmainanon pangahutio diri hahodaron ima akan naso hinalomohon ni rohani debata ida bena didokon bunuon dadaholan jol masih bunuon alai pangalahon naruape ikon bunuon sian bagasan pangalahon ni rohani jolmai ala buah molo diulahod do parmainanon molo diulahod do hahodaron molo diulahod do riting ni roha holan na pangariting-riting marpani oma di jabu. Pitar lao ma, ianak ko sa jabu. Songoni, nang bapa siya jabu lao. Itinggal hon. Holan na pangariting-riting do oma onin na. Hapi pangalahwak ka na julo do hapi bolo songoni. Jay taingo ma, molo pangariting-riting kita akay na akka pangalaho na julo may. Songoni nang ama. Dungi mo se. Ima akka nasarobang dohot pertibion. Jadi edeni inajuma dohot edeni punguan Esther gabe imbaru mahamu dungmu pikiranmu na ima buasa dia dehoni asa unak sarobang dohot pertibion ay molo sarobang dohot pertibion imanakin permainanon hahodaron hahisapon di bagasan ngolu hadagingon may. Jadi dida Apostel Paulus mai di tonga-tonga ni Huria na di Kolose dang masuk bihawan no sugut tu banua gijangi songon ede ni gabungan nakin ujung na nakin banua gijang no ni nahape surgo nahot inganan nahot jala jolma na mangaloi molo sarobang doho pertibion dang masuk sahat tusi alai isa dona na masuk tu si tu inganan banua gijangi ima songon edeni punguan ama eksau di ima nakin asa molo taida marite-hite hatani tu hatta di bagasan parngolwota naindo songon aek nani isi tu termos
tetap nak isi ibana jam 6 pagi, 1 jam 6 sore non tetap panas. Molo te isi memang nangali tu termosi, tongdo nangali, daina alai bersih. Songonido nang pangalahon ni hitajolma, nakin dia do pangalaho ni hadagingoni, ima mangolu di bagasan, ngolu na bercampur baur, tungolu na di pertibion. Hape hita nakim makalomohon, ngolu na baru, songon baju na baru, merbaju baru dono ang inajuma di son, merbaju baru korgabungan, merbaju baru pungan ama ek Saudi, di halomohon di sudei, dungi muse hempom manian, mobil baru manian, akka mobil na di komplek garijon nuaing, holam mula niya na 6 minggu tagatima asa gabi baru sude, ima pangiduata, alai ima natapake di ngolu pardagingon, dang saha dope tungolu partodion, atau moloi kon saha do tungolu partodion, ta ibaraton ma tu pamatak taon. Adong din na songonon, adong do lamari ni sada bagas di keluarga, 5 lamarina. Hape amatay inatay dohot pitu anak kon na. Molo pitu anak kon dang mungkin itorus di bagasan lamari. Holani misalnya mulai sian umur 0 ya anak kon nai sahatu umur naneng kawin itorus. Babu hama parsia niya yate hama kamanami do inanami ikong gati doi. Alay dak pola agati majo lamarion inganan niya bito dak pola natong. Do si gation na pola gati ala baga do tong dito bapa dohot oma. Ibarat na tahan 30 tahun alasian kayu jati do dituho batong babaga do lamari. Alayang gona di bagasan na buru do akapakiani atagati ma. Songonima nataida. Nang do gabi baju nai baru tapa masuk tu si. Alayang go mobil baru dak tapa masuk tu si ate. Suami baru pedak tapa masuk tu lamari. Ahado. Tas baru, dohok baju baru, ido si pamasukot tu si. Natakasta ida musehamo kamanami dohot inanami. Molo tu pamatak taon nakin masuk baju baru. Baju baru maju baju ni biar perbonatong, baju baru mon. Masuk kacamata na baru. Masuk tu pamatang ni biar perbo, masuk sepatu baru. Alayang go pamatang ni biar perbo dang boy gationi. Do si gation. Rohanai, anak rohanai, pangahution, hahodaron, bunu-bunu, lateteal, ido sigation, sian ganup pamatang ni jolmai, asa dingolu na lama mai, nang do gabi buanon, tungolu nai baru nasihat Tuhani, ima, ahamai hamo kamanami dohot inanami, songon na di Galatiai mai, aina badia do tuhatai. Alani badia mahita parholong do tuhatai alani parholong mahita nabasar do tuhatai alani basar mahita nalabok do tuhatai alani labok mahita dang mardosa Tuhani alai olo do ibana manaon pardosauni asal madisesa dosata amin amanginang. Asongon na daksu mengalusi amin amanginang. Amin matutu. Adong do itanang na modohodok. Asa amin kudokon bulus ta tutup. Molo nga amin atong modohodok kita mula mahita. Alaya la semangat do pehita. Adong nakidisilabas ni roha. Masih paune-unean. Akan natap songon na majalo pasu-pasu idoy. Adong nga nakot na ng majalo pasu-pasu. Alanu nga parjulo hita majalo pasu-pasu parbugason. Masih paune-unean mahamu saluhut riting ni roha muruk panonggahion pangitsahion ni daw masyak kamu pitor di jahamat tapat dita dui tu ise di pasahati tu amatta dohot tu inata dakola didokon hola bawa do mangulahoni dang ninna dang didok hola borbor do na mangulahoni dang didok ala itu dua aja di pasahat doi masih sesaat dosa mahamu. Jadi dakola ditik kita baru masih sesa dosa ama dohot ina dohot akayanakon. Ganu pari pe boy do. Sala daw bah nasuguta tuhanak. Ninna pa ni tuhanak na. Sala daw bah oma
ninakaya nakon remaja na posobulong tunatorasna. Ala, pakurangi dadahonan tuhita taulahoni alay dohot do nang tutuhatay. Disonman na pinasahat ni Apostol Paulus nang taulahoni asaripas lapatan na ripas sempurna diadopan ni tuhatay sampai pada masa tua. Anggone denilan siya namon. Sampai pada masa tuamu ido ben na adong di namar keluarga 70 tahun, 10 tahun, 70 tahun. Ala buah langgeng parsaripioni. Ima natakas nataida. Jadi molo di bagasan parngulot ta adong kornise do tahe. Dingolukon kornise do tahe di tonga-tonga ni nguriaton. Kor gabungan. Oh, korni gabungan dia te. Dia hafal hala amat tasit tua do. Korni gabungan do ne. Dingolukon pakai mati ki idoh denggan. Molo ta pakai tiki idoh denggan. Disima nunga mangulu hita di bagasan habasaron dohot labas ni roha. Di bahini marite-hite hatani tu hatano kamo kamanami dohot inanami. Tatinggalhon ma ruhut-ruhut na sohina lomohon ni tu hatai. Ay jolma na mangulahon ruhut na sarobang dohot portibion. Songon nani do ni Apostol Paulus tuhuria Rom di bidu 12 ayat 2. Unang sarobak kamu doh pertibion alai gabe baru mahamu dungmu ba pikiran muna gabe dapotan pasu-pasuna denggan mahita sian tuhatai gabe tajalo mai asari pas jala sikop nahinalomohon ni rohani tuhata Yesus idona pinangidona idona ni igilna marhite-hite hatani tuhata nuang di minggu papituhon dung Trinitatis. Di bahini marite-hite hatani tuhatan waing naing magabeta pasiding nakin rimas ni debata ayolo do marimas debata olo do marimas cita na tomas olo do marimas suami olo do marimas istri olo asal ma tu hasit tongani asal ma tu poda nasian hatani tuhatai asal ma ajar nasian hatani debata ikon badiado hatani debata di bagasar roham jalai koringgas roham tumangi hodoh mangguruon. Ido na pinaingot na tuhitan waing di minggu sadarion naing sudehala Kristen naing burju diadopan ni Tuhani. Ido benedet nomor 370 sadai burju mahita mardalani. Dapatanna bukan burju mardalani, lau tu siobak, lau tu Medan Mall, lau tu dia teh di banai. Pokoknya toka kunjungan-kunjungan madangi alai burju hita mardalani di dalan laut surgoi burju mahita mardalani di dalan laut surgoi akajol manatakang dang do inatusi holan ise do namangulahon lomo ni roha ni damang na di banua gijangi ido hatani tu hata natahaporsiai marhite-hite barita nauli natabege di bagasan parnguluta si ganupari ay molotakas tahanguluhon hamo kamanami dohot inanami na pinabuan ni Apostol Paulus tuhuria Kolose ay honanak kanadi tanong odo di parrohahon na sida bolo di ayat sada sa hatu ayat tolu unang maak kanadi tanong on parrohahon hamu ninna do di bidu tolui ay molohon anak kana ditanong odo taparrohahon amo kaamanami dohot inanami gabe tapagudang-gudang maarta na ditanoon hape na lahosal pudwe nahot na manoktong rodi sa liling-nililing na ima hasonangan suguti ima surgo sa bulo nito ditay disima nakidia yatonomi alani ido lalu rimas ni debata marsal puad do hape na di portibion salpo rimas ni debata molo marpangulahi wohani debata tu hita jala molo mulak kita tudalan hasitongan ni Tuhani ima pos ni rohata alani unang holanak kana di tanong otta parrohahon alay taparrohahon makana digijangi ahahorwa digijang
dang loja behita mula ulaon. Dang la behita jamonom tu kantor mula jam 5 siak kantor. Dak song ni be. Alay nunga hasonangan banua gijang naing patar di bagasan nguluta. Molo say talului tuhani di bagasan nguluta. Edeta nomor 720 te. Lului hamu harajaun ni debata. Molo talului harajaun ni debata. Disido marolopolop akangolu ni akana porsiai. Dangadong be disinakin riting ni roha. Dohot pangahution. Dangadong be disinakin rimas muruk haja haton songon nadiaya tualui. Alai anggonuaing bolokon hamuma saluhut nai. Rimas muruk dohot haja haton pangicahion dohot hata baraksi. Ayah hado hata baraksi onate mabahin sogodo ot tu siparion tu pinggol tu parbinegian molo mars hata baraksi dong hata tu hita hamok kamang dohot hamok kainanami dungi muse bolokonon mai sian pamangan ni hita na makatai asa kaparulon na denggan ta solukon tu dongan naboy makatai dohot hita rap dohot keluarga. Di bahini marite-hite hatan itu hatan waing molo dipaingot Apostel Paulus surya Kolose dohot mana di HKBP cinta damion. Asa tok-tok kita mangolu di bagasan na hinalomohon ni rohan itu hatta Yesus. Gabedaos yan hita unang mahamu masih gabusan. Ay bolo margabus dong hatta do pakita nakidiayat siyay. Unang mahamu masih gabusan. Ay nunga di tanggal hamu jol mana buruki rap dohot parulanna. Alay taulahon ma jalata solukon ma rohanay baru di bagasan nguluta. Akadia mai ima nasay toktong mangalului tuhani di bagasan ngulu. Nang pero akaparsorion nadokdok alanunga tuhatay napay baruhon nguluta gabe Roma akanaring gani. Molo di ayat 10 sada di dok dang mardiay bardisi halak gorik manang halak Yahudi namar sunat manang nasomar sunat. Jadi tuhatay do mamboto nati hamok kamanami do inanami. Lapatan na disi ayang godos do hape di Tuhani salhuna bananggo masuk kita tu ugamo na adong di portirion. Alay nang dohonot tama. Molo nang terdidi hita tu bagasan guar ni debata ama anak dohoto di perbadia. Dang behato bak kita. Alay nunga gabe anak mata nasian ibanay. Ala taulahon nanidok ni hata ni tuhatay. Ala nunga tahanguluhon nanidok ni tuhatay. Jadi adok penang dison ibaratna marga gea, marga ginting, marga sigalingging. Alay dos may saluhutna diadopan ni tuhatay. Asal ma di bagasan haporsiaon natoktong denggan tuadopan ni Tuhani. Alani marhite-hite barita nauli di bagasan sadarion. Di igil masian hita asa masih pauneunean. Masih sesaat dosa. Nasada dopak nasada. Dohot maradopon saluhut. Di namasiha holongan di bagasan Tuhani. Di bahini marparbuy mahatani tuhata. Di bagasan nguluta. Ala nunga di paibaru. Tordita dohot nguluta. Gabe taruli hita di las nirohan asian ibanay. Naparpudi hamwa kaamanami dohot inanami. Molotaida marhiti hatani tuhata nakin. Buasa ikon tiruon ni hala Kristen. Sifat ni tuhatay. Ima mangolu di bagasan ngolu na baru ay nabadia do tuhatay. Dungi muse na toktong do holong agape tuhatay tuhita. Jala hita pe diigil do asa mangulahon si songoni. Molo di sesa Kristus dosata hita pe naing gabe tahaholongi ibana alanunga ibana parjolo makaholongi hita. Di bagasan parngulot ta si ganupari. Marsihohot mahita di bagasat Tuhani. Tadala ni maulaon ni Tuhani di bagasan nguluta. Jala gumudang mahita marsar dohot lomo ni rohan ni Tuhani.
asa tok-tok kita tarpasu-pasu majalo hasonangan hanguluan nito dita. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate maali Tuhan Yesus di hatam na badian aku tangihon hami. Tongon di bagasan tikyon. Nung ngataruli hami Tuhan di ngolu na ibaru na siyan hoy. Ala di pa ibaru hodo hami. Di bolokon ho siya roha nakpikiran nami. Roha hadagingon. Asaw naksarubak kami doho pertibiyon. Ali Tuhan nami jala di bata nami. Say padaw ma. Ngolu pangahutyo diri siya kami. Ngolu hahodaron. Ngolu gijang ni roha. Ngolu kesombongan. Dohot tial ni roha. Alay patutor madiri nami Tuhan. Mangulahon. Nahobartu na pinangido ni hatam. Sian ganup kami. Ali Tuhan. Molo nung hupuji kami ho di bagasan ngolu nami di bagasan sadaryon. Say pasu-pasu mahami. Taruli mahami di barita nauli na kutangihon hami. Marpos ni roha di ho mahami Tuhan. Jala toktong ma lehod di hami ngolu na denggan. Asa tarparangihon hami na pinangido ni hatam sian hami. Molo badia ho Tuhan badia madohot hami. Molo dilihon ho Tuhan holong di hami masih haholongan situtu mahami. Molo dilihon ho di hami Tuhan habasaron. Gabe jol mana basar mahami. Molo diupupi ho hami dia kaulaw nami na maragami di tonga-tonga ni keluarga nami. Maragam aka usaha ni ruas ni Huriam. Adong na martiga-tiga, adong na di bagasan bagian kesehatan, adong na di bagian perkantoran, adong di bidang keguruan, adong di bidang kenegaraan. Doho di saluhuk na kaulaw na mauli. Di pasahat ho di hami. Alay na marpos ni roha do hami. Jahoba pangurupi. Ido na muli na rumenggan. Di bagasan ngulu nami. Sa irupi mahami Tuhan. Dia kahagalion nami. Asa toktong mariayeto di nami. Majalo na denggan siyan adupanmu na badiyay. Tuhan tangya konon nami do bangso nami. Sa ihoma na mamasumasu. Asa mardemak makmur sejahtera. Niuluhon ni pemimpin nami. Tangya konon nami do huriam na boloni. Nang saluhu na halak Kristen na reportibyon. Toktong ma si sobaho. Jalapay baru ma toktong ngolu nami. Say padaw roha hajahaton siyan hami. Asa toktong bulus roha nami. Mamuji dohot pasangapon ho. Banon nami do alituhan nami. Songon na tertera di warta gereja HKBP Cinta Damai. Na marulang tahun. Adong 30 siya halak. Di bahini Tuhan lehon ma umur nagajang. Hahipason, gugun nang las ni roha na mardapot-dapot. Padaw akka parsahiton. Asatong na sida madok mauliate. Ala ni hinadenggan ni basam. Na mamasumasu dohot na madongani. Tangya konon nami do nang akayan akon nami na memet. Ibur-ibur magudang manasida. Na marsikola, na mangaluluy karejo. Nang dia kapar karejuan pe. Sayunang mangulo na sida di bagasan gijang ni roha manak kesombongan. Ikot dia tusi. Paboa, poda manang hatam na badiyay, tarhangaluhon na sida may di bagasan pardalanan ni ngulu na sida. Tuhan, tangya konon nami do karuas mupe na di bagasan parsahiton, na di rumah sakit manang na di bagas na sida be Tuhan. Homa na mamasu-masu si panganon, dohot na madulo na sida Tuhan. Asa, toktong, na sida, majalo hamalumoni, tanggal may sobinoto na Tuhan. Dia kanang lanjut usia pe. Nasuboy marsar dohot ho marhiti-hiti hatam na badiyay. Ro tu bagas joromon. Say toktong paingot madok mauliati tu adupan mo na badiyay. Ali Tuhan nami jala di bata nami. Parhalado rap doho ruas ni Huriam. Secara khusus na adong di HKBP Cinta Damai. Say lehon roha hasadaon. Padaw akan aso hinalomohon ni Roham. Sa toktong hami. Mangulu di bagasan na hinalomohonmu. Tuhan nang dia ka program ni Huriam di HKBP Cinta Damayon. Say toktong maho na mamasumasu. Asa martuwe doho denggan. Tangya konon nami do nang akanaong membentuk keluarga na baru. Pasu-pasu ma keluarga na sida asa keluarga na berbahagia. Songoni nang dinanang majalo pasu-pasu parbugaso pe Tuhan. Homa toktong na mangalihon holong na denggan.
nang dinasida. Atong si habiariho mahami saluhukna ay molo mabiar hami tuho Tuhan. Lehonon mo malas ni roha na manoktong di bagasan ngolunami. Tarpuji maholat niyo ro di saliling nililing na. Dinasa hahurangan nami. Jumolo urasi hami Tuhan. Asa talup hami majalo denggan basam. Mangasahon Kristus Jesus Tuhan. Tangihon jala uloy manasa pangiduan nami. Mauliate madiho. Amen. Maredehita laos papungupilian.
Tatangyakon mapeliata tuadopan ni debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harawan ni saluhut silehol-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masiyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Paso-paso may dalaramoti, asahu parhasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tunga ni Huriam doho di Portivion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang, say pinarbadia maguarmu, say rau maharajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi iho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tajalo mapasu-pasu siat tuhata debata. Di pasu-pasu jala diwamuti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasar rohon madamena. Tutod ditabe. Amin. Oras madihita saluhut na.